كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من بعث بالسيف رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тафсир кхидӀа дӀадоьшур ду вай, иншааллахӀ. أستعيذ بالله. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. Хьажа, муха бу цара АллахӀана тӀе пуьчаш. Иза тоьаш ду-кх, билггал къа хиларах тоьаш ду-кх и пуьчаш боттар. هذا تعجيب من افترائهم. ХӀара цец вай дахар ду, вай цецдовлуьйтуш аьлла хӀума ду церан пуьчанах. Ай, пуьчаш ифтиро, хӀун пуьчаш бу, цхьаьна тӀекхуллуш болу пуьчаш бу-кх ша ифтиро. То цхьамма ца динарг дина бахар, ца аьлларг аьлла бахар, ифтиро цунах олу. أي انظر كيف يتجرؤون فيكذبون على الله. Хьажа цаьрга муха смелости они набираются, чӀогӀа майра нах бу-кх уьш, АллахӀана тӀе пуьчаш буьтуш бу-кх уьш. بدعوى, хӀун дуьйцуш бу уьш? بدعوى أنهم أولياء الله وأحباؤه аларца, шаьш АллахӀан гергара нах ду, цунна дезаш дерш ду. وكفى بهذا الافتراء ذنبا عظيما, тоьаш ду-кх хӀара тӀекхуллуш, тӀекхоллар, тоьаш ду-кх доккха къа хиларца. وجرما بينا واضحا, явное преступление хиларца тоьаш ду, يستحقون عليه أشد العقاب. Цунах цара заслужить деш гуттар а чӀогӀа наказание. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت. Хьуна ца гина и нах шайн жайнах цхьа дакъа делларш, уьш билджибт, джибтун, тӀагӀутун цхьа маьӀна ду шуна шиъ. ТӀагӀут ю, юха джибт. То есть كل ما عبد من دون الله. Кхетий вай? То есть джибт, тӀагӀут, то есть цунна поклоняться до цара, то есть АллахӀ воцчу кхечу законан поклоняться деш верг, и тӀагӀутан поклоняться деш верг. Любой хӀума. ويقولون للذين كفروا, тӀаккха керста нахе или керста нахах хьокъехь цара ала олу: هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. ХӀорш более нийса некъахь бу, иза бусалба нахал мушрикаш, еврейш олуш хилла, и до мушрикаш хьойрал гӀоле бохуш хилла цара. Цхьа Делах тешар долуш, муха-муха дӀалелаш болу. تعجيب آخر من ضلالات اليهود. Иштта юха цецвалар ду церан тиларшах, иза жуьгташийн тиларшах, زيادة في التقبيح والتشنيع عليهم. Кхин царна дов дарехь сов доккхуш, дов дар цунна добавка этому боху ду иза. ТашниӀ, иштта уьш ма-борра боьха хьагайтарехь боху ду иза. То есть царна дов дар ду хӀара шиъ. أي ألا تعجبوا يا أيها الرسول, хӀай хьо элча, хьо цец ца волу, من أمر هؤلاء اليهود, хӀокху жуьгташийн хьолах, الذين أعطوا حظا من علم التوراة, шайна цхьа дакъа делларш бу уьш Таврат Ӏилманах. يكفرون بالرحمن, кха Делаца куфралла до цара, ويؤمنون بالشيطان, шайтӀанах теша а теша уьш, وبكل ما عبد من دون الله, Дела воцург шайна Ӏибадат деш долу мел долу хӀуманах теша уьш боху. يفضلون الكفار على المسلمين, керста нах гӀоле хета царна бусалба нахал, لجهلهم وقلة دينهم, шаьш Ӏовдал болу дела, шайн дин кӀезиг долу дела. ويقولون لكفار مكة, цара ала олу Маккахь болуш болу керста нахе: أنتم أهدى طريقا من محمد وأصحابه, шу более нийсо ду Мухьаммадал, цуьнан асхьабашал. نزلت في كعب الأشرف, хӀокхунна хьокъехь доьссина ду хӀара, أحد أحبار اليهود, иза жуьгташийн цхьа Ӏелам стаг хилла ву иза. سأله بعض مشركي مكة, цхьаболу Маккахь болу мушрикаш хаьттинера цуьнга: هل نحن أهدى سبيلا, тхо нийсо хетий хьуна аьлла, أم محمد وأصحابه, я Мухьаммаду, цуьнан асхьабаш? فقال اللعين, Делан неӀалт шена хуьлург, цо элира: بل أنتم والله أهدى منه سبيلا, шу ду, валлахӀи, нийсо некъахь. ودينكم خير من دينه, шун дин цуьнан динал гӀоле ду. Иштта аьлла цо. АллахӀ цхьаъ ву бохуш верг. Цуьнан дин гӀо ду шун динал аьлла, стогӀа Дела волчаьрга. أولئك الذين لعنهم الله, уьш бу АллахӀо шен неӀалт кхайкхийнарш, ومن يلعن الله, мила валахь АллахӀо шен неӀалт тӀедиллинарг, فلن تجد له نصيرا, хьуна цунна накъост карор вац, хьуна цунна гӀо дан. أي أولئك الأشقياء المغرقون في الضلالة, иза, и декъаза нах луьйчуш берш шен тилар чохь, цу буха баханарш. هم المطرودون من رحمة الله, уьш лаьхкинарш бу, АллахӀан къинхетаман гена баьхнарш бу уьш. ومن يبعده الله من رحمته, мила валахь АллахӀо гена ваьккхинарг шен къинхетамах, فلن تجد له ناصرا, хьуна цунна накъост карор вац хьуна, يمنع عنه العذاب, цунах Ӏазап тӀера дӀадоккхуш. ثم ذكر تعالى بعض قبائحهم وشنائعهم. Юха АллахӀо церан цхьадолу боьхалш, церан нийсарш хьахийна, فقال موبخا لهم, царна дов деш АллахӀо аьлла: أم لهم نصيب من الملك, церан цхьа дакъа ду те, паччахьаллах цхьа дакъа ду те церан, то есть дуьненан паччахьаллах цхьа дакъа луш бу те уьш? فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. ТӀаккха церан далахьара, хӀокху дуьнен тӀехь цхьана а дена накъир хӀума лур яцара цара боху. Накъир хӀун ю? Иза финиковый косточка юкъахь долу сиз дуй, цунах накъир олу, и бороздка юй, цунах накъир олу. То есть кӀезиг хӀума ду-кх иза. Иза лур яцара цара боху. هذا توبيخ آخر لهم على شدة الشح والبخل. ХӀара царна кхин цхьа деш дов ду, церан бӀаьрг мицкъала, церан писалла йоккха хилар бахьана долуш. أي هل لهم نصيب من الملك, царна цхьа паччахьаллах цхьа дакъа долуш бу уьш. وهذا إنكار لما يزعمه اليهود, хӀара опровержение ю иза жуьгташа дуьйцуш долу хӀуманна, أن الملك يعود إليهم آخر الزمان. ТӀаккха паччахьалла шайга хьалогӀур ду аьлла, цӀехь тӀаьхьара хенахь. ولو كان لهم ما يزعمون, царна хилахь цара бохург. فإذا لا يؤتون أحدا مقدار نقير, цара цхьана а дена и накъир, тӀаккха объём хӀума лур яц цара, وهو النقرة في ظهر النواة. Иза, и вай ма-аллара, и бороздка ю, иза наватун, и ша косточка финиковый. Цуьнан букъ тӀехь боху, то есть цуьнан тӀехула боху ду иза. يضرب به المثل في القلة والحقارة. Иштта цуьнца масал далла, и накъир олий, тен далуш ду, то есть кӀезиг хӀума дуьйцучу хенахь, цхьа кӀезиг хӀума ала лаьачу хенахь. ثم انتقل إلى خصلة شنيعة. Юха АллахӀ дӀаваьлла кхин церан цхьа боьха, церан цхьа качество юьйцуш, هي أشد من البخل وهي الحسد. То есть и писаллел доккха ду иза, иза хӀун ю, иза хьагӀ ю-кх. فقال سبحانه, АллахӀа боху: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Я бу те уьш, тӀаккха зависть еш нахаца, АллахӀа шайна цхьа дика делла аьлла, то есть бусалба нахаца. أي يحسدون محمدا عليه الصلاة والسلام وأصحابه, элчанна, цуьнан асхьабашна зависть еш бу уьш, على نعمة النبوة والقرآن, АллахӀа царна и пайхамаралла, то есть элчан пайхамаралла, Къуръан, и ниӀмат бахьана долуш. فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة. Ас деллера ИбрахӀиман тӀаьхьалонна, жайна деллера ас царна, хьикмат деллера ас царна, وآتيناهم ملكا عظيما, царна доккха паччахьалла деллера ас боху. أي فقد أعطينا أسلافهم من ذرية إبراهيم, церан хьалха дӀабаханчарна, то есть Мухьаммадан, Ӏалайхиссалам, церан хьалха дӀабаханчарна, ИбрахӀим тӀаьхьара цуьнан берашна, то есть цуьнан потомство болчарна, النبوة والعلم, пайхамаралла, Ӏилма деллера ас, وآتيناهم الملك العظيم, доккха паччахьалла деллера царна, مع النبوة, пайхамаралла царна, كداود وسليمان, например, Дауд ву иза, Сулайман ву иза, ИбрахӀим тӀаьхьенах бу уьш, حين قال: وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي. Цо аьллачу хенахь Сулайманас аьлла хӀара: «Я АллахӀ, суна паччахьалла ло ахь, цхьана а дена хир доцуш суна чул тӀаьхьа». Иштта доӀа дина хилла цо, АллахӀа жоп делла цунна тӀаккха. Сулайманан долуш долу, цуьнан хилла долу паччахьалла оха дуьнен тӀехь цхьанне хилла дац, и хир долуш дац, уггар чӀогӀа паччахьалла долуш, уггар чӀогӀа ницкъ болуш хилла паччахь ву иза, пайхамар ву иза. فكيف يحسدون محمدا عليه الصلاة والسلام على النبوة. ТӀаккха цара муха дийр ду завидовать элчанна, Ӏалайхиссалам, пайхамаралла цуьнга делла аьлла. ويستبعدون أن تكون الرسالة في غير اليهود. ТӀаккха цецваьлла гена муха хетар ду царна, тамашийна муха хетар ду царна и рисала, пайхамаралла, жуьгтий боцучу кхечу нахана юкъахь хилча цец хӀунда буьллуш боху. То есть хӀунда аьлча хӀорш вайца бийцинарш ма бара, жуьгташах боцуш берш ма бара хӀорш боху цо. ХӀинцаца, жуьгташ, даима жуьгташна пайхамаралла делла санна, тӀе лелаш ву боху. Шу шу жуьгтий вообще хилале, пайхамар АллахӀа вуьшта лаьачун лалуш хила ма ду, боху цо. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه. Церах, и жуьгташах, элчанах, Ӏалайхиссалам, хӀокху динах тешаш верг ву, церах цунах юхавуьйлуш верг ву. وكفى بجهنم سعيرا, тоьаш ю жоьжахатин цӀе хиларца, цу чохь йолу цӀе тоьар ю боху иза. أي فمن اليهود من صدق برسالة محمد عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха жуьгташах элчан рисала къобалдинарг ву, وهم قلة قليلة, уьш кӀезиг бу. ومنهم من أعرض ولم يؤمن برسالته عليه السلام، وهم كثرة كثيرة. Церах юхаваьлларг ву, ца тешнарг ву цуьнан пайхамараллаца, уьш дукха бу боху. كقوله سبحانه, АллахӀа ма-аллара: فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون. Церах нисвелларг ву, дукхахберш церах фасикъ нах бу. وصف تعالى اليهود في الآية المتقدمة. АллахӀа хьахийна жуьгтий дӀадаханчу аятехь بالجهل الشديد, церан жахӀлал чӀогӀа хиларца. وهو اعتقادهم, иза церан тешар ду, أن عبادة المشركين للأوثان خير من عبادة المؤمنين للرحمن. Иза церан тешар ду, что мушрикашна Ӏибадат дар, тӀаккха тӀулгашна гӀоле ду АллахӀ, муъминна Далла Ӏибадат дарал. ثم وصفهم بالشح والبخل. Цул тӀаьхьа цара уьш бӀаьрмециг нах бу аьлла хьахийна, مع كثرة ما عندهم من مال, шайгахь дуккха даьхни долшехь. ثم وصفهم بما هو أقبح وأشنع. Цул тӀаьхьа кхин боьха хӀуманца описать бина, иншааллахӀ. وهو داء الحسد, то есть и хьагӀ ю, хьагӀан болезнь ю. الذي هو شر الرذائل. Массо а боьхачу хӀуманна самый худший хӀума ду боху и. فإن الحاسد يريد أن يمنع نعمة الله عن عباده. ХӀунда аьлча и завистника, цунна лаьа юхатоха АллахӀа ниӀмат шен лайшна тӀера. والحسود دائما وأبدا لا يسود. Завистливый человек цкъа а хьалагӀер вац и боху, чӀогӀа хир вац и, кхин кхечунна тӀе гӀуттур вац и, то есть цхьа а пайда бийр бац цо бохург ду. وهذه في أخلاق اليهود. ХӀара дерриге жуьгташийн гӀиллакхаш дуьйцуш ду, في كل زمان ومكان, массо а хенахь, массо а меттехь. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا. Баккъала аса аяташца керстаналла динарг мила валахь, цунна аса цӀе ягор ю, цӀа чохь вагор ву иза. كلما نضجت جلودهم, церан каждый раз церан жижиг, церан чкъор кхихкинчул тӀаьхьа, даг даьллачул тӀаьхьа, بدلناهم جلودا غيرها. ХӀун ду? Так, Ӏабдуссалам, сюда вышел. كلما نضجت جلودهم, церан чкъор полный кхарзделла даьллачул тӀаьхьа, بدلناهم, ас хуьйсур ду церан, царна جلودا غيرها, то есть кхин чкъор хуьйсур ду ша царна боху. ليذوقوا العذاب, цара и Ӏазап даим даимна Ӏийшархьама, إن الله كان عزيزا حكيما, АллахӀ баккъал ницкъ болуш, хьикмате ву. أي إن الذين كذبوا بالقرآن, Къуръанах ца тешаш, ولم يؤمنوا بالرحمن, АллахӀах ца тешаш, سوف ندخلهم نارا هائلة شديدة, аса кхераме йолу чӀогӀа йолу жоьжахати чу бохуьйтур бу уьш. تشوي الوجوه والجلود. Дага деш цӀе ю иза, юьхьнаш, тӀаккха кожа. كلما احترقت جلودهم واهترت. Церан чкъор дегчул тӀаьхьа. Церан чкъор дегчул тӀаьхьа, بدلناهم جلودا غيرها. Кхин чкъор дуьллур ду ас царна, ليدوم لهم ألم الاحتراق والعذاب. Царна даим хилархьама и лазар, и яган лазар дуй, даим догуш, богуш хилархьама. ТӀаккха иза Ӏазапан лазар царна даим хилархьама. والله سبحانه عزيز أي غالب لا يقهر. АллахӀ чӀогӀа ву, массо а охьатаӀалуш ву, ша цхьаьнгге охьатаӀалуш вац. حكيم لا يعذب أحدا بدون جرم. Хьикмате ву иза, цхьанне Ӏазап луш вац иза, цхьа а латийна кхадочу просто так. روى أحمد في المسند أن النبي عليه الصلاة والسلام قال, имам Ахьмада дийцина: يعظم أهل النار في النار. Жоьжахати чу бахана болу нах, уьш баккхий хир бу боху, кхин лекхий баккхий хир бу уьш. أي تعظم أجسامهم وتضخم, то есть церан догӀмаш даккхий хир ду-кх. حتى إن بين شحمة أذن أحدهم إلى عاتقه مسيرة 700 عام. Так что между кончиком уха и его, цхьана кончик ухана, тӀаккха цуьнан белш тӀе кхаччалц цу юкъахь хӀун расстояние хир ву аьлча, 70 лет, например, некъ бича муха хир дара, цул йоккха расстояние хир ю боху. وإن غلظ جلده 70 ذراعا. Цуьнан кху чкъуран томмалла 70 локтей хир ю. وإن ضرسه مثل أحد. Церга Ухьуд-лам санна йоккха хир ю цхьа церг. Жоьжахати чохь болчу нехан. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا. Баккъала ийман диллинарш, дика Ӏамалш йинарш, ас уьш чубохуьйтур бу ялсаманаш чу, шайн лаххула татолаш лелаш, даим хир бу уьш цу чохь. إخبار عن مآل المؤمنين السعداء. ХӀара дийцар ду, бусалба нахе берзар дийцар ду хӀара, кху ирсе болу. بعد الإخبار عن مآل الكفار الأشقياء, керстанехан боьрза меттиг йийцинчул тӀаьхьа, декъаза бевлла болу. أي إن الذين جمعوا بين الإيمان والعمل الصالح, баккъала вовшах тоьхнарш ийман, дика Ӏамал, سندخلهم في الآخرة حدائق وبساتين, аса эхартахь бохуьйтур бу уьш ялсаманаш чу, تجري من تحت قصورها ومنازلها أنهار الجنة, шайн, тӀаккха шайн чохь йолу цӀеношна буххула, лаххула, ялсаман чуьра татолаш лелаш. ماكثين فيها أبدا, даим хир бу уьш цу чохь, لا يخرجون منها ولا يموتون. Ара бевр бац уьш цу чуьра, ле цара лийр бац уьш. لهم فيها أزواج مطهرة, царна цӀена зударий хир бу цу чохь, وندخلهم ظلا ظليلا, ас чубохур бу уьш, в тень бохур бу уьш, ظليلا, то есть тенистый бохург ду иза, чӀогӀа тень, то есть хаза ӀиндагӀ шайна царна бохург ду иза. أي لهم في الجنة زوجات مطهرات من الأقذار والأدناس. Царна ялсаман чохь зударий хир бу цӀена болуш массо а боьхаллах, كالحيض والنفاس. Хьайд, нифас, хьайд царна баттахь хуьлуш ю, нифас бер динчул тӀаьхьа хуьлуш ю, и хӀумаш хир дац царна. والتبول والتغوط, по маленькому, по большому, и хӀумаш хир дац. وسائر ما يعتري نساء الدنيا, кхидолу хӀуманаш, дуьнен тӀехь болу зударшна тӀедогӀуш долу. وندخلهم الظل الظليل, то есть тенистый тень чу бохур бу ас уьш, أي, то есть في جنات الخلد والنعيم, даим хир йолу ялсаманаш чохь, والنعيم, тӀаккха шайн ниӀматаш чохь долу ялсаманаш чохь. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. АллахӀа омра до шуна и аманаташ, шайна цхьана тешамалла делла долу хӀума, и шайн догӀуш долчунна дӀадалар. وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. Аша цхьа хьукам дечу хенахь нахана юкъахь бакъонца, справедливо де и хьукам. أي يأمركم أيها المؤمنون رب العزة والجلال, АллахӀа омра до шуна, хӀай бусалба нах, أن تعطوا الحقوق إلى أهلها, хьакъаш дӀало шайн догӀучунна. الأمانات في حقوق الله عز وجل والأمانات التي للناس عندكم. АллахӀан хьакъашах долу аманаташ дӀало, тӀаккха нахана долу, шухь долу, нахана дӀаделла дезаш долу аманаташ дӀало. كالودائع والحقوق المالية. كالودائع, вадиӀа, хьоьга цхьана тешамалла елла хӀума ю, хьан весар ван аьлла. ТӀаккха кхидолу ахчанца долу даьхнаш. ويأمركم إذا قضيتم بين الناس, тӀаккха омра до шуна аша цхьа суд дечу хенахь нахана юкъахь, أن تحكموا بالعدل، أي بالإنصاف والسوية. То есть аша хьукам де боху шуьга АллахӀа, тӀаккха нийсонца, بالإنصاف والسوية боху, иза то же самое, равно боху ду иза, справедливо. ليبقى المجتمع راسخ البنيان قوي الأركان. Вай бусалбанехан общество хилархьама даимна шайн строение чӀогӀа йолуш, бахаш, опорнаш онда йолуш. إن الله نعما يعظكم به. АллахӀ ма чӀогӀа хаза ду-кх цо шуна, шуна бо цо хьехам ма хаза бу-кх. إن الله كان سميعا بصيرا. АллахӀ бакъалла массо а хезаш, гуш ву. أي نعم هذا الشيء الذي يأمركم به. Ма чӀогӀа хаза ду-кх АллахӀа шуьгара де бохург. وهو أداء الأمانة. Иза хӀун ду аьлча, аманат дӀадалар, кхочушдар. وإقامة العدل, тӀаккха бакъо дӀахӀоттаяр, بين جميع الخلق, массо а нахана юкъахь. إن الله سميع لأقوالكم, АллахӀ хезаш ву шун къамелаш, بصير بأفعالكم, шу аша деш долу гуш ву. وهو وعد ووعيد, иза цӀа далахь хаза обещание ю хьан, ШозлагӀа делахь, кхерам бу тосуш боху. وعد, цхьа дош дар ду, хьан цхьа самукъадоккхуш. وعيد, наоборот, кхерам тосуш цхьа хӀума дар ду. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ХӀай бусалба нах, АллахӀан муьтӀахь хила, элчан муьтӀахь хила, шайна паччахьашна муьтӀахь хила бохург ду-кх иза, أولو الأمر. أي أطيعوا أمر الله وأمر الرسول عليه الصلاة والسلام. АллахӀан омар кхочуш, цунна муьтӀахь хила, элчанна муьтӀахь хила, فيما يدعوكم إليه من فعل الطاعات وترك الفواحش. То есть касательно того, к чему они вас призывают, то есть, например, АллахӀ я элча, то есть дика хӀума де аларх, вон хӀума ма де аларх, فواحش, боьхалш. وأطيعوا الحكام, нагахь шайн паччахьашна тӀе муьтӀахь хила, إذا كانوا مسلمين, уьш бусалба балахь боху. ЧӀогӀа дика хилла вай иза, уьш бусалба балахь. متمسكين بشرع الله, Делан шарӀ тасабелла болуш. إذ لا طاعة لمخلوق في معصية الخالق, так как нету подчинения человеку в АллахӀан Ӏеси хуьлуш. وفي قوله سبحانه منكم وأولي الأمر منكم аьлла-кх, то есть иза дешехь دليل ساطع, ясный довод ю, على أن الحكام إذا كانوا غير مسلمين, и паччахьаш бусалба бацахь, أو كانوا غير متمسكين بشرع الله, я Делан шарӀ лардеш уьш бацахь, فلا طاعة لهم في أعناق المسلمين, бусалбачу нахана тӀехь царна цхьа а муьтӀахь хилар дац боху. لأن الله شرط أن يكونوا مسلمين حقا, хӀунда аьлча АллахӀа шарт хӀоттийна, условие хӀоттийна, уьш бусалба хиларца бакъала, لا مسلمين في الصورة والهوية. Не бусалба нах хилар, тӀехула хьаьжча со бусалба ву бохуш лелаш берш бац оха буьйцуш берш. Именно хила ма веза Делан дин лардеш, уьш боху буьйцуш боху. ЧӀогӀа бакъдерг аьлча, хӀинца аса тидам ца бинера иза, وأولي الأمر منكم алар, и منكم бохучо хаза нехан санна маьӀна чу лоцу, хӀунда аьлча дин чуьра арабевлларш уже помимо тех хадисов, которые пришли в Бухари, Муслим чохь, хӀара бакъдерг аьлча дика довод ю, и хьадисаш ца хилчий довод хуьлу уже. То есть бусалба бацахь уже АллахӀа царна муьтӀахь хила ца боху. فإن تنازعتم في شيء, нагахь санна шу цхьа къовсам хиллехь, فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. ТӀаккха аша и шайн вопрос дахийта АллахӀан тӀе, элчан тӀе, шу нагахь санна Делах тешаш, эхартах тешаш далахь, ذلك خير, и гӀоле ду шуна, وأحسن تأويلا, иза шен результат дика хир гуш ду шуна, таъвил боху результат ю шуна, окончание ю шуна хьан. Варш тафсир бохуш дерг дац шуна. أي فإن اختلفتم في أمر من الأمور, цхьана хӀумангахь шу разногласие хиллехь, فاحتكموا فيه إلى كتاب الله وسنة رسوله عليه الصلاة والسلام, аша обратиться дойла Къуръан чу, элчан суннат чу, إن كنتم مؤمنين حقا, шу нагахь санна бусалба далахь, فذلك خير لكم وأصلح. И гӀоле ду шуна, и пайде ду шуна, وأحسن عاقبة ومآلا. Иза гӀоле ду шуна окончанием, результатом гӀоле ду шуна. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك. Хьуна ца гина и нах, которые утверждают, что они уверовали в то, что ниспослано тебе, وما أنزل من قبلك, хьол хьалха биссинчарна, хьол хьалха доьссина долу жайнашах тешна бохуш берш хьуна ца гина, يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت, лаьаш бу уьш в суд обратиться тӀагӀуте. ТӀагӀута дин доцург диснарг в основном бу. وقد أمروا أن يكفروا به. Царна омар ма дара дина и цу хӀуманца куфралла де, то есть и тӀагӀут царна. ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. ШайтӀан лаьа уьш галбаха, гуттар гена тиларчу эгӀо лаьа цунна уьш. Так, хӀара ю, вай дӀайийша йиш, страница. نزلت هذه الآية في المنافقين. ХӀара мунафикъ нахах лаьцна доьссина аят ду. وهم أخبث من الكافرين. Уьш керста нахал хуже бу, церал боьха бу уьш. وأشد منهم عذابا. Цара цул чӀогӀа жоьжахатин Ӏазап хир долуш бу уьш. أي ألا تعجبوا يا أيها الرسول, хьо цец ца волу, элча, من صنيع هؤلاء المنافقين, хӀокху мунафикъ наха дечу хӀуманах, الذين يزعمون الإيمان, ийман ду бохуш лелаш берш бу уьш, ثم لا يرضون، или لا يرضون بحكم الرحمن, цул тӀаьхьа АллахӀа дина хьукман реза ца хуьлуш. يريدون أن يتحاكموا في خصوماتهم إلى رؤساء الكفر والضلال. Царна лаьа обращаться дан шайн спорашкахь керстанна тиларна коьртошна, то есть шайн главаршна. ويرفضون حكم الله ورسوله. АллахӀана, элчан хьукам юхатуху цара. ويريد الشيطان بما زين لهم. Царна и хӀума хаздарца шайтӀан лаьа, أن يحرفهم, или أن يحرفهم عن الحق والهدى. Уьш дӀахьовзо нийсонах. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول. Цаьрга аьлча, дуьло элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, то есть АллахӀо доссийначу хӀуманна, элчанна тӀе доьду вай аьлча, رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا, хьуна го и мунафикъ нах хьох дӀахьийзаш бу хьуна. أي وإذا قيل لأولئك المنافقين, аьлча иза мунафикъ нахе, تعالوا لنتحاكم إلى كتاب الله, дуьло вай обратиться до книги Аллаха, وإلى ما يقضي به الرسول, АллахӀ, элчано, Ӏалайхиссалам, решить дийр долу хӀуманна тӀе, тӀедоьрзу аьлча. ليفصل بيننا في النزاع, вайн юкъахь цо цхьа къастам бархьама. رأيت المنافقين يعرضون عنك إعراضا, хьох дӀахьийзаш бу хьуна и мунафикъ нах. نزلت هذه الآيات, хӀара аяташ диснера, في قصة من أغرب القصص. Цхьана дийцарх лаьцна доьссина дара хӀара, цхьа уггар тамашийна дийцаршах цхьа дийцар ду хӀара боху. تكشف الستار عن المنافقين, мунафикъ нехан царна церан пардо тӀера дӀадоккхуш, уьш гучубохуш, уьш хӀун нах бу гойтуш къиссат ду и боху. وهي, и хӀун къиссат ду аьлча, أن رجلا من اليهود, жуьгташах цхьа стаг вара, كان له على رجل من المسلمين, цуьнан дара цхьана бусулба стагана тӀехь, يسمى بشر, Бишр бохуш волу, حق مالي, ахчанца цхьа хьакъ дара цуьнан боху. Жуьгтичун хьакъ дара бусулба стагехь, жуьгтичо цуьнгара хьаэца дезаш. جاء يطلب منه حقه, и жуьгти веанера шен хьакъ хьадоьхуш. فجحده وأبى أن يدفع له الحق. Вукхо тӀе ца дитира иза, цуьнан хьакъ дӀалур дац ша аьлла, дуьхьал велира иза. فقال اليهودي, и жуьгтичо элира: تعال معي نتحاكم إلى محمد نبيك الذي تؤمن به. Вало, ваьшшиъ, обратиться дийр ду Мухьаммадига, хьан пайхамар вуй, хьо цунах тешаш ву аьлла. Хьо цунах тешаш волу пайхамар ву иза. فقال له المنافق, иза мунафикъо цуьнга элира: بل نتحاكم إلى كعب بن الأشرف. ХӀан, вай Мухьаммадан тӀе гӀур вац ваьшшиъ, КаӀб бин ал-Ашраф тӀе гӀур ваьшшиъ, وهو الذي سماه الله بالطاغوت. Иза АллахӀо шена тӀагӀут аьлла цӀе тиллинарг ву. فقال له اليهودي. ТӀаккха жуьгтичо цуьнга элира: أدعوك إلى نبيك محمد فتأبى التحاكم عنده. Ас хьо хьайн пайхамар тӀе вола боху хьоьга, хьо реза вац цунна тӀе ваха. وخشي المنافق أن يبلغ الخبر إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام. И мунафикъ кхеравеллера, и хабар элчанна тӀекхачарна кхеравеллера иза, فينكشف أمره, тӀаккха цуьнан болх гучубаларна, шен хьал гучудаларна кхеравеллера иза, тӀаккха гучудер ду-кх цуьнан и хьал. فذهب معه مكرها. Цуьнца вахара и тӀаккха боху, шена ца лаьашшехь вахара и боху. وعرض اليهودي قصته, тӀаккха и жуьгтичо шен дийцар дийцира, وكان الأمر واضحا ساطعا, тӀаккха и хьакъ цунна хьадала дезаш хиларе и хӀума чӀогӀа ясный дара. فحكم رسول الله عليه الصلاة والسلام لليهودي. Элчано тӀаккха хьукам дира и жуьгтичунна, то есть дӀадала деза цунна и хьакъ аьлла, على المسلم, бусулба стагана дуьхьал. المزيف المنافق. المزيف подделка боху, короче. Бусулба стаг вац, и подделка боху. المنافق, то есть и мунафикъ, мунафикъ. فلما خرج من عنده, цуьнгара тӀаккха араваьллачу хенахь и шиъ, لم يرض المنافق بحكم الرسول عليه الصلاة والسلام. Реза ца хилира мунафикъ элчано дина хьукмана. وقال لليهودي, жуьгтичуьнга элира цо: تعال نتحاكم من جديد عند عمر بن الخطاب. Вало, ваьшшиъ юха тӀаккха обратиться дийр ду ваьшшиъ Ӏумаре ибн ал-Хаттаб. فأتيا عمر, Ӏумар волчу вахара шиъ, فقال اليهودي, жуьгтичо элира: كان بيني وبين هذا خصومة. Тхаьшшинна юкъахь цхьа къовсам бара, فتحاكمنا عند محمد. Оха шимма суд обратиться дира Мухьаммаду. فقضى لي بالحق عليه. Цо суна и хьакъ хьадала деза аьлла цунна дуьхьал хьукам дира. فلم يرض بقضائه, цо йина судана реза ца хилира. وزعم أنه يخاصمني إليك. ТӀаккха цо дийцира, ша хьуна тӀе вогӀур ву, соьца къийсалуш аьлла. فقال له عمر, Ӏумарс элира тӀаккха: أصحيح ما يقوله اليهودي, оха жуьгтичо бохург бакъ дуй аьлла. قال: نعم, иза накъосто хӀаъ элира. وظن أن عمر سيجله لأنه يرضى بحكمه وقضائه. ТӀаккха цуьнан моьттинера ша Ӏумаро хьалаойбур ву моьттинера цуьнан, бах цуьнан. ХӀунда аьлча, тӀаккха иза цуьнан хьукмаххий, цуьнан, цо дийр долу судах реза волуш цига вахана ву и бах. Цунна реза хир ву аьлла. فقال, Ӏумарс элира: مكانكما, шаьш воцчехь Ӏа шиъ, حتى أخرج إليكما, со шуьшинна юха хьаваллалц. فدخل عمر فأخذ سيفه. Ӏумар чу вахана шен тур хьаийцира, وخبأه تحت ردائه, цо хьулдира и шен плащ юкъахь, гайта ца гуш ара валай. ثم خرج, юха ара а ваьлла, فضرب رأس المنافق, корта баьккхира цо иза мунафикъе бах. ضربة أطاحت برأسه عن عنقه. То есть ударом и цуьнан корта дӀа а боккхуш, и белш дийра. وقال, цо элира: هكذا أحكم فيمن لم يرض بحكم الله. Иштта хьукам до ас, АллахӀо дина хьукман реза воцчунна, иштта хьукам до ас. لم يرض بحكم الله وحكم رسوله. Цуьнан элчан хьукманца реза воцчунна хӀара хьукам до аса аьлла. ونزلت هذه الآيات, тӀаккха хӀара аяташ диссира. ثم قال تعالى في تتمة القصة. Юха АллахӀо боху и къиссат чекхдоккхуш, тӀаккха иза юха урокехь дуьйцур ду вай, чекх муха даьлла. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.